Tislit akked temɣart, ma ttnaɣent, ttnaɣent, nekkni yuɣ lḥal idɛa-yaneɣ Sidna Nuḥ. Ruḥen ar ṣṣfar, armi wwḍen yeɣli-yasen-d yiḍ deg ubrid, ṭṭsen akkagi ɣef rrif n lebḥer. Dɣa ini-asen ad d-sɛeddiɣ nadam, ini-as umeɛna ɣur-wamt lebḥer-agi ad d-yuɣem fell-aneɣ. Armi lebḥer-nni d-yettkuffut, dɣa tin as-teqqar, "Saki-t d mmi-m", tin as-teqqar, "Saki-t d argaz-im", ad ttnaɣent, ad ttnaɣent, idduqqes-d. Yaf-it-id ad ttnaɣent. Ini-as, "Ay akellef ɣef Ṛebbi, qrib i ɣ-ičči lebḥer. Ameɛna ḍemneɣ-kent, iḍmen-ikent Ṛebbi, tamɣart akked teslit, ad s-fkeɣ qeḍran ara wwara-nkent. Ara wwara-nkent." Dɣa akkenni, dɣa timɣart akked teslit zgant ad ttnaɣent. Ass-nni ad wen-d-iniɣ amek i d-ibda yimenɣi n temɣart. Tenna-yas teslit-nni, "Ccah, tamɣart n mmi-m yefka-yi idrimen. Yenna-yi-d aɣ-d amecrux ad kem-id-walin akk medden, kemmini ẓriɣ ad temmteḍ, d ayagi i am-d-iqqimen." Tenna-yas, "A tislit, a yir tislit, mmi iruḥ s Aɛraben. Ad sliɣ iwwi-d akamyun iččur am tidilisen. Nekk ɣileɣ ad teẓḍ abernus ad izuxx ɣer yeḥbiben. Ad ternuḍ ixellalen i warrac akken ad dlen. Ata yekfa unebdu s ccetwa ara kem-id-imlen, kemm ay d-tettzuxxuḍ s lmecrux i m-d-xedmen iḥeddaden." Dayen. Tuɣal daɣen, tuɣal-d ɣur-s, tenna-yas, "Ihi ccah, ccah, a tamɣart, a mmi-m yefka-yi sselfa. Yenna-yi ruḥ ad tḥewwseḍ, ad telḥuḍ akken i m-ihwa. Kemmini ẓriɣ ad temmteḍ, ad kem-tneɣ lmubiṣa." Tenna-yas, "A tislit, a yir tislit, nekkini ur usimeɣ ara." Tenna-yas, "Ad tzuxxuḍ di lḥara, nekk ɣileɣ tuɣeḍ trika. Argaz-im ad ittiwriɣ kul ass fell-as d ṭṭlaba, ad kem-ineɣ Ṛebbi gar iberdan, ad ṛwun medden taḍsa." Dɣa ma daɣen tuɣal tenna-yas, "A tislit ad am-iniɣ." Tenna-yas tislit, "Ad am-iniɣ, nekk ad am-iniɣ ayen iɛeddan. Nekkini asmi akken ttarweɣ, ččiɣ, ččan lǧiran. Amɣar yeqqim-d d tamint, ttakeɣ-as acu s-ihwan. Kemm ad tzuxxuḍ s kilu, waqila yenqes wagram, argaz heggi-d abibru, ayefki bernen yiffer."